ក្រោយពីយើងសិក្សាពាក្យគន្លឹះអានពាក្យគន្លឹះហើយហើយចឹងសូមកូនកូនអ្នកគ្នាបើកសៀវភៅឡើងទំព័រទី3ណាទំព័រទី3ចឹងសូមកូនកូនទៀងទាំងអស់គ្នាចឹងសូមកូនកូនយកដៃស្ដាំកូនចង្អុលនៅក្នុងក្រោមអក្សរដែលលោកគ្រូបានអានហើយទៀងទាំងអស់គ្នានៅក្នុងអត្ថបទរឿងយ៉ារីមើលថែប្អូនបាទតោះរឿងយ៉ារីមើលថែប្អូនចអានរឿង រួចឆ្លើយនឹងសំណួរថ្ងៃមួយពេលម្ដាយឪពុកទៅធ្វើការបាត់យ៉ារីនៅចាំផ្ទះមើលថែប្អូនតូចនាងនាំប្អូនលេងបត់ក្រដាស់ធ្វើជាផ្កានាងបានដាក់ក្រដាស់កន្ត្រៃកំបិតរាយប៉ាយជុំវិញខ្លួនប្អូនប្រុសនាងរីករាយណាស់ វាចោះឡើងតាមឆកដណ្ដើមក្រដាស់កំបិតកន្ត្រៃពីបងនៅពេលយ៉ារីមិនបានប្រយ័ត្នប្អូននាងឆក់ចាប់ត្រូវមុខកំបិតមុតដៃហូឈាមបន្តិចប្អូននាងយំយ៉ាងខ្លាំងយ៉ារីភ័យណាស់ស្ទុះទៅយកអាកុលនិងសំឡីលាងឈាមចេញ រួចយកបងរុំរបួសឲ្យប្អូនពេលម្ដាយឪពុកត្រឡប់ពីធ្វើការវិញយ៉ារីនិយាយរឿងនេះប្រាប់ពួកគាត់ម្ដាយឪពុកនាងមិនបន្ទោសនាងទេតែគាត់ណែនាំយ៉ារីដោយពាក្យផ្អែមល្ហែមកូនដឹងទេការលេងដោយប្រើវត្ថុមានមុខមុត ຈົ່ງສຸດວຽນນ້ອມឲ្យມີຄູທະນະບາຍັງມັນປ້ອງປະຍັດນີ້ຫມົດຕຶມກໍໃດຈົ່ງບາຈົ່ງກໍາບັດຖືພ្នែកນູຄູທະນະກັນແຕ່ຖົມໃຫ້ថ្ងៃក្រោយເປໂກນ້ອມບ້ອນເລງກົນກົວຈື້ເຮືອລະບາຍນາມີສະຫວັດທະພິບນັງມີປະໂຍດ ໂດຍជាការគូរូបផាត់ពណ៌ລະបែងសិក្សាតាក់តងនឹងភាសាខ្មែរឬគណិតវិទ្យាជាដើមយ៉ារីឆ្លើយចាមខ្ញុំនឹងធ្វើតាមដំបូងមាននេះបាទបន្ទាប់ពីអានអត្ថបទរួចទៅគឺលោកគ្រូមានសំណួរវិភាសាឲ្យកូនណាគឺមានសំណួរ 4 គឺសំណួរវិភាសាទី1តើយ៉ារីធ្វើអ្វីខ្លះនៅផ្ទះសំណួរទី2តើប្អូនយ៉ារីកើតរឿងអ្វីសំណួរទី3តើម្ដាយយ៉ារីទូមានងាងដោយម្ដេចសំណួរទី4ពេលអ្នកត្រូវមើលថែប្អូនតើអ្នកត្រូវនាំប្អូនលេងអ្វីខ្លះទើបមានសុវត្ថិភាព បាទមុននឹងចាប់ដើមឆ្លើយសំណួរនេះគឺយើងចាប់ដើមទៅចូលបើកអំណានយ៉ារីមើលថែប្អូននៅទំព័រទី3ម្ដងទៀតទៅអានឲ្យបានច្បាស់មុននឹងឆ្លើយសំណួររបស់លោកគ្រូណាបាទតោះជាចាប់ដើមតើអានជាមួយលោកគ្រូទាំងអស់គ្នាតែម្ដងបាទរឿងយ៉ារីមើលថែប្អូនចោះអានរឿងរួចឆ្លើយនឹងសំណួរខាងក្រោមថ្ងៃមួយពេលម្ដាយឪពុកទៅធ្វើការបាត់ យ៉ារីចាំផ្ទះមើលថែប្អូនតូចនាងនាំប្អូនលេងបត់ក្រដាស់ធ្វើជាផ្កានាងបានដាក់ក្រដាស់កន្ត្រៃកំបិតរាយប៉ាយជុំវិញខ្លួនប្អូនប្រុសនាងរីករាយណាស់វាចុះឡើងតាមឆកដណ្ដើមក្រដាស់កំបិតកន្ត្រៃពីបងនៅពេលយ៉ារីមិនបានប្រយ័ត្នប្អូននាងឆក់ចាប់ត្រូវមុខកំបិតមុតដៃហូឈាមបន្តិច ប្អូននាងយំខ្លាំងណាស់យ៉ារីភ័យណាស់ស្ទុះទៅយកអកុលនិងសំឡីមកលៀងឈាមចាញ់រួចយកបងរុំរបួសឲ្យប្អូនពេលម្ដាយឪពុកត្រឡប់ពីធ្វើការវិញយ៉ារីនិយាយរឿងនេះប្រាប់ពួកគាត់ម្ដាយឪពុកនាងមិនបន្ទោសនាងទេតែគាត់ណែនាំយ៉ារីដោយពាក្យផ្អែមល្ហែមកូនដឹងទេការលេង ដោយប្រើវត្ថុមានមុខមុតចុងស្រួចវានាំឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់បើយើងមិនប្រុងប្រយ័ត្ននេះមុតត្រឹមកដៃចុះបើចុងកំបិតត្រូវភ្នែកនោះគ្រោះថ្នាក់កាន់តែធំហើយ
ngày cõi bé con non ồn lên con cua chơ rơ là bánh nà miên sạch tập hiệp nâng miên rồi giao đồ chìa ca cu ru phạt bó là bánh sạch xa tẹo tô nâng phía sạc mái rước cái nước vị chia chỉ đàm nhà đi lời cha mẹ nhóm nâng thơ tam đồng bố miền lì bàn mình to bị dân à ta bắt chọc hái ta con ai chơi xùm nuôi nâng bàn thế chẳng lúc rút sinh không tháp ôn ôn bất chí ai chạy bàn ná ở xa dương miên ạc bọt dương này hài chẳng con ọc nế xong chạy cho một lúc rút thì ọc nìa bàn bà tốt bì dương an xùm nô cháu hái chẳng như chạp đàm tôi chạy cho một lúc rút lại xùm nô nâng chẳng như chạm lại cho một lúc rút ná bà chạm lại mùi nếu tía giả rí bàn ôn ôn lên bọt khọt đá phụp kè bí ôn giả rí bàn một đáy nâng cảm bật rung vía ban đòn đám bí giả rì bởi và đá giả rì ban tu miên niên thà mình áo niên lên vật thộ miến mục mụt trong xuôi vía nôm áo miến cửa thân nạ bà dương mình prong rồi giác hơi áo niên chê chơ rơ là bài ná đá miên sử vật tập hiếp nâng rõ giói đó luôn dương buồn ba nhóm mơ thay ôn đàm bay ở miến sổ vật tập hiếp nhóm trớ nôm ôn lên là bài ná đá tẹ tốn từ nâng ca sạch xa đố chìa ca cu rụp hiếp phạt bó rứ muôi nôm quạt an à so rứ rương nị tiến chỉ đàm à mình to pi sau chậm lại chậm một lúc hồi hái hái chân lúc ru không mình thấy lùm hạt chun côn côn này nè à lùm hạt chỗ chơi rơi chậm lại trầm trầy ta ôn giả rí một đáy nằng ở vầy có cầm bật khó cần trầy bà chân xà côn tiền mới tha ta ở giả ôn giả rí quật một đáy này cái cốt sẽ kịch tình mới cốt bà cứ một đáy nâng cảm bật bà đi cứ chưa chậm lại cầm tay bà ở căn đại ban này về đi dùng một tò tiết chấn dương chập đam lục khu miên lục hán muối sầm ép côn côn nọ kia nè cứ lục hán chỗ chơi rơ bịa không bỏ ấp tới bầm pin chừng lo bán trầm trầy bà chấn con vô bịa được không bỏ ấp đi tới bầm pin chỗ không lục bát đang trầm muối nè côn côn nọ kia nè chấn lục khu an ở bịa được không bỏ ấp sân thì muối tu miến thì pi cầm bớt thì bảy bớt thì bùn khắng thì pram mặt đáy thằng ti bầm muối bẩn tổ thì muối già đi non ôn lên cho cỏ đát phớ phớ cà bà thì pí ôn già đi một đáy nắng cho bà thì bảy già đi cho ôn dáng khăn bà thì bốn già đi trùng riệp cho pí rương ôn một đây bà tì prám mà đây ở bụng cho giả ri à tì prám muối mà đây giả ri cho giá giả ri bà đi cứ chia prám vô bò dương đây vô bịa được không và ọc ní một bụng pinh châu nóng và vô yên tài một đòn bà tì muối giả ri nóng bà ôn lên cơ đó đát hợp kè chẳng không bà ọc ní là ta côn đạ bịa đại côn đạ tù miền đấy con bà già đi nom ôn lên tu miên trời ấy tê chỗ nào cầm bật trời á ở đây chẳng miên bị tịt bấy bọt già đi nom ôn lên bọt cỏ đát phớ phớ cả bà viết bật chỉ trầm trời chẳng bị tịt mùi ní cứ bị bọt bà chẳng cho đo phải dùng tịt pí ôn già đi một đáy nâng chẳng nâng ấy cốt bỏ dương một bên nhau mùi hái nâng tu miên này cốt à tê chẳng nâng ấy kế nâng cám cảm bật bà chẳng dương cho một bịa mùi nâng tư một bên vía cứ bịa tha cám cảm bật bà chẳng ôn giả rí một đáy nâng cám cảm bật bà thì bấy giả rí hàng khỏi cái đó thao ôn giàng khăn ấy kế cốt ôn giàng khăn nâng bà cứ ấy kế mà đai ấy con ờ tê ấy chứ mình tô thử có đai chứ cứ khăn
Bà nhưng mơ bà dông tí buôn màn to tiết tí buôn dà rí chùm riêp bí rương bà ôn một đầy chùm riêp ấy kế con không bà lo nắng chùm riêp ấy kế chùm riêp tu miên ấy họ tê chẳng ấy chẳng cứ chùm riêp đó đó mà đài con bà chẳng không bà lo nắng cứ dương thầm bênh biệt hả mà đài bà chẳng dốt thì bám mà đai ở bốc cho chơi chót già đi chẳng như một bên ọc là hai nhưng là sọc là thiết chân con mơ mỡ chẳng bông bà đai ấy kế già đi nâng con nằm bên kia ấy kế tú miên ấy ở tê chẳng bên cái con bón bón tô bà cứ bón tô à chẳng là sọc bị trong cái đòi kế mà đai già đi cho giá ra già đi chẳng sao biết trong cái tay tại mùi tên chẳng cứ miền biệt tha tú tù miền bà chẳng chừng một bình tạm đó bà chẳng khơi nà côn từng ọc nía bán khơi chẳng lại hơi chẳng lục rũ à nà côn sạp đòn tiền á bà mùi già đi nòm ôn lên bọt cỏ đát phớ phớ kà tì bí ôn già đi một đầy nắng cắm cắm bật tỷ bảy già rí khăng ôn vàng khăng tỷ bốn già rí chùm riệp đai tỷ rướng ôn một đai tỷ tám mà đai ở bốc bần tố già rí tỷ bảy muối mà đai già rí tu miến già rí bàn